Swad, yɛlimaŋli n sɔɣi yɛla pam. Daliri mi n-chɛ ka n sɔɣi li maa. To amaa sahi pa paaya ni n kahiga binshɛɣukam din beni. Gbana maa n deeya ka zuŋɔ mi ka n deei. N mi nyɛ n tuma. N mi tuma maa ka shɛli ka n yɛn chaŋ ti tum li. N station kuli nyɛla yiya ŋɔ maa. To din mi chɛ ka n na bi kahiga li maa kala shɛli. N daa bɔri ni m baŋ li a nyɛ so. Naawuni yi ko ni, m mi baŋ a nyɛ so. A nyɛla suɣirolana ka nyɛ alikauli ninsal so ŋun ni tooi pali alikauli ka nyɛ daadam so ŋun ni tooi mahi ninsal suhi. Lala zuɣu ni ko n yɛla shɛm nyɛla n lahi ka n chani shɛli pahila ya ŋɔ nyɛ station din mi chɛ ka na bi wuha bee n na bi zaŋ tahi din tu ni n bɛ shɛli maa bi na bi tiri wuha mi a quarters n bɔŋɔ bee a biɛhigu shee n bɔŋɔ ti na bela lala arrangement maa ni to amaa Swat Yɛltɔɣa shɛli ka n di bɔri ni a pahi sɔŋ ka yɛli li ti ma. A ni yɛli ma. Di nyɛ din so. Sɔa. M bɔri ni m baŋ sa ka a baŋ ni yurilim. Di nyɛla zaɣ yini n yuwa pam ka di bi zaɣisi ni a nyɛ n daamiliya paɣa ka n yɛn bɔh a, a ni saɣi kuli ma? Mr. Tariq, kaman yi di ka interest ni man naan kuli bɔhira ni n gba bɔha ni n gba baŋ a biɛhigu shee. Ma dini n-lee muɣisi ma hali ka n gba di ya a yɛla maa. N saɣiya zuŋɔ n saɣiya biɛɣuni. Swan. So di ku yuugi ni zaŋ a tahi biɛhigu shee inshallah ti neei naai binshɛɣu kam so a yi pa baŋ ni yɛn kpalim la ya ŋɔ bɔ. A be naan larigila a zuɣu ŋɔ ka labi pam li. Di lahi niŋ ma larigibu, di zaɣisirimi ŋuna. Ʒinibu maa, a ko n-ʒini ka bɔŋɔ maa ni. Kamani yɛn bɔrimi ka maa niŋli ka di kɔŋ waɣa shɛm ŋɔ, mani n-ʒi ŋɔ mani jɛri yɛltɔɣa, a kanimina yaa ka a lu ka pamdi li maa. Ma yaa, ma yi ni saha maa beli kɔŋko ka yi. Woi! Nyin daa nyɛ ti paɣisarili o. Ka bia ŋɔ yaa. Woi! Man gba daa yi pili wuglɛti. Woi! Yes. Kpɛmna. Man gba daa yi pili wuglɛti. O bɔhimi ama sajɛbila. Welcome, Amana. Amina, man ni kuli yɛn yimi chaŋ daa maa. Limpuche! Limpuche! Na. Siu. Ni ŋuna ŋmana laa ni daa lan kuli nyɛ nyini, a ni nya ka o kpɛna ŋɔ maa, a ku tooi kpɛna ni a ti tooi kɔbi o. Naam. Naam. Ŋɔ bɛ wa. Anta, anta, jɛla. Saha yi ti kpahi ŋɔ. Ko diila zuɣu hali. Nde, yɛn de n chaŋla daa ka wai ma naan kana. Ai da ma cha an gɔha bela ka di kala ka na chaŋ. Bakoya yɛli niŋla dabaayi n-ti n ku lan kana ti puhiya. Dama biɛhigu ŋɔ ti yi ku nyari tab ninni ka zamdi maani shili. Ti yi bi zamda ka ku zaŋ shili lala maa. Ti ti lɔrila mihi maa mini paɣaya. Ka daa ni tooi chaŋ daa. A niŋ ka a lee karim naba na, yaa niŋ sali maa sɔŋ. Ayyul Kabir, o nyɛla shia, o nyɛla shia, ka yuli suɣa ka o nyɛ ninsala, ninsala, ka bi fiili taba yulim din ka ŋmali, yulim din ka ŋmali, di mali nambɔɣu pam. Salbe, salbe, salbe. Salbe, salbe, salbe. Zomi ninsala, zomi ninsala. Ka shɛli zuɣu ama. Salbe, salbe, salbe. Ti zomi ninsala, zomi ninsala. Salbe, salbe, salbe. Ka lan suhuri tira, ka a zuɣu chɛ ka n gba zaa deeri a dua niŋ o sani. Tɔ, a mi binshɛɣu, a mi ni pumpɔŋɔ soli maa yooi m ma. Zuɣu ma ŋuna, shili ŋuna, n shili bia, n kpa lihirila a ninni. A lee kpaŋdila amaŋa ka yi chaŋ a kaman ku yɛlim o saha kam di ko niŋ ka o lɛbigi yɛtɔɣa ka ti niŋ o yuli a mi din niŋ ka di bi lan tu ni n je n koli la. Ok, niŋ ŋuna. Bee ti doli. Ka chɛ man deei ti doli ti bo bindirigu di. Ti chɛ ma yaa ti di ka a ni trouble ma ni maa. Okay. Limpoche. Suwa. To. Pumpɔŋɔ yɛlimaŋli n suhiya m mi daa dua deeya. N yɛlila n daa suhira ya Naawuni yihi maa dalili polo. Ka Naawuni mi ti chɛ ka dalili maa ka di kana ti do n tooni. Ka kom mi kuli pali kuŋkɔŋ bee kɔpu ʒiɛhi ka a lihi di puuni ka di ne n-doya la. To pumpɔŋɔ tɛha ni gbaai ma shɛli polo nyɛla, yɛlimaŋli, a mi ni a yidana maa ni zali amiliya maa shɛm maa, n daa bi mi ni din kana yomyom lala. Ka zuŋɔ ka yi ti ku zali goli so ŋun be puuni ŋɔ maa. To, wula ka n gbaara? N na bi mali shili. Din di tu ni n niŋ nia shɛli zaŋ chaŋ a sani, n daa binyɛra maa mi amiliya yɛtɔɣa. A ni ʒiya ŋɔ, a ni daa kali ma ni a bɔri binshɛŋa zaa, n na bi tooi nya di shɛli. To pumpɔŋɔ di tɛha n-kpalim mali ma. To amaa yɛlli kam be Naawuni sani. N zaŋ binshɛɣukam jɛl o, m mi ni o niŋ ti ma. Ɛhɛn. Yɛlimaŋli ŋuna, a ku fabili shɛm ŋuna n gba zaa daa pun yɛl o ni o tirisi amiliya maa tooni. Tɔ ka ni yɛl o shɛm maa ka ŋun tɛhimla kaman n je o mi. Di zuɣu ni daa yɛl o daa kuli, di zuɣu ka n gba zaa mi kuli shini o ka daa lee zaŋ n fabila gba n zaŋ sɔŋ ka o daa yɛn ni tɔri pa taali piri nam gba ni fabili shɛm maa zuɣu m bɔŋɔ yɛn sɔŋ ti shɛm. To Naawuni beni. Ai, din ŋuna o yɛn sɔŋ ti ŋuna. Maa di ka yɛtɔɣ shɛli. N gba di pun beni ʒiya ni o di niŋ yɛlli kam ti ma. A kul nyaŋ shɛm. Ŋuna m-paɣiya. A ba Suad, ka yi niŋ kukɔŋ ni kanna ka a kɔŋ ni a deei a yɛli ma. Din ka a ti chɛ ka zuɣu zuɣu n-ʒiya shɛm ŋɔ. A yiŋ be o la? To, din ku beni ku nyɛla yɛlimaŋli yi Naawuni ti ti zuɣusuŋ ti naai yɛlli kam yɛtɔɣ shɛli kani. To, din kpalim nyɛla ninkama yɛn pahi suhu ŋɔ. Dama paɣa mini doo ŋuna, bɛ kamina ka ti ʒini, bɛ kamina ka ti zani. Di mi pa nyini doo ŋɔ m-mali suhu ŋɔ, biɛhigu maa ku niŋ ti di ti ni bɔri li shɛm. Yi banim gba lala ka ti daa beni. Yi banim daa mali suɣulo gbubi ti, dama ti mali pɔhim pam. A ni nya ŋɔ, bɛ ni zaŋ suɣulo gbubi ti maa zuŋɔ ti bi diri tab daanfaani. To di zuɣu nyini ka man ku yɛn pahi suhu ŋɔ, ka o ti niŋ a yɛlli kam bee o ti niŋ a binshɛɣu miligi a suhu ti yaɣi, a ni tooi kana ti mali ma saawara ka m baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka gbaai n maŋ ni ku mali shɛli din ti n yɛn mali. To ka a gba baŋ biɛhigu a mi a gba di yɛli ni dee. Eeh pumpɔŋɔ n yi dana bee n ŋɔ ŋɔ ka gba di yɛ ka o ti yɛl a niŋmi ŋ-ŋɔ ka a di barisa ni a niŋ a kpunkpama ni ŋɔ, din ku tooi ʒini doo yili. A wuhiya? Din ku tooi ʒini. M mali lahabali shɛli din n-tiri ya m-bala. Ŋɔ ti paɣiya. Naawuni pahimiya kpamli ka chɛ sal hali ni taɣiri zuɣu. Chɛmi n na ʒini zahindi zahindi kpa ni zabili ni kana ti sunsuuni. To Naawuni beni, to Naawuni beni. Naawuni mi ku chɛ ka taali maa taɣi. Di taɣi di niŋ ma lahiʒiba, domin bɛ mi li lala. Man maŋmaŋ gba ʒi li gba. Man access la baani n daa tahi maa maa di daa karim ni. Nyini, n daa leei a yuli yili chaŋ ti tooi. Man tɛhi ni o chɛmi tiŋ maa. Ni ku chɛ ya, man gba zaa dami. Ni o tɛha daa chɛmi ti o maa, taali lan bala ka o kahira. Aw, daa chɛ ti o taali lan bala, ŋun gba kahirila taali maa. N tɛha mi a ku yi maa. Chɛla di saɣiya, Aisha n-daa zaŋ. Ka daa hal o yu o na kuri bi wuhi ŋun zaŋ o ti o. Chɛli o bi wuhi. O bi wuhi ma. Zuŋɔ ʒi shɛli ti mi ni ʒini ŋɔ, kpalim kpaa ʒiligu ka ti ʒini ŋɔ maa m-beli yɛn sɔhi la soli. Zuŋɔ bia ŋɔ yi bi wuhi ma ŋun zaŋ ma, ŋun zaŋ o ti puu maa, eh, suhuyiɣisili ni niŋda. A da ka o kpi bee ka o kpi? Tuma mini lala duu maa ti ku lahi kpe duu ŋɔ ni zuŋɔ. Eh, nyama, a ma ni yɛri ŋɔ maa, m mil o halli ka o yɛri ka n ʒi ŋɔ maa o, hai, hai! A bi yɛli ŋun zaŋ a ti puli maa, eh? N kɔŋ yimi ka chɛ a mini duu ŋɔ ni, o ni bɔhi hal ka dabiɛm gbaag a. Di zuɣu ku yɛli ma din beni. Ti yi baŋ ni a niri maa yaa, a'a, ka nyin yɛn chaŋ, mani yɛn baŋ ni yɛn niŋ shɛm ka a kuli yili maa ni. A gbaai a bɛ o, eh? A yɛn ŋun shɛm miri o nina la ka barika la maa nina niŋ ka ti ni yiɣisi. Yaa, mani yɛri ma ni a yi bi wuhi ŋun zaŋ a ti puli maa, n maa ka ŋun kpi, kpee ka nyin kpi duu ŋɔ ni. Lala ka o yɛri a maa. Ɛhɛn. Di zuɣu a ni yɛli ti yaa ka a yɛli. Wuli zaŋ a ti pili ma. Eh? Amin. Ŋuni? Ama. Samira ama ŋuni? Ah. Eh? Eh, Salima. Yɛtɔɣa ka o yɛli maa. Yɛtɔɣa ka o yɛli maa. Ŋɔ maa zuɣu ka ti dol o. Guhimi ŋɔ zaŋ a ti pili ka o yi o luɣili maa. A nya ka ni yi yɛri a la m-bala. Saha shɛli kam n yɛrila nyɛ Salima bihi ŋɔ maa, di niŋ ba fukumsi ti yaɣi lala. Bia ŋuna bahimi o mi biɛla, ka dini yɛn yoli m bia, ka a niŋ bihi ŋɔ fukumsi hali ban bi lan yira, bɛ bi chani shɛli polo, bɛ ku chaŋ ŋɔ hali bɛ ka zo. Wula? Wula Salima? Biɛlim o na yɛlim maa. To ninvuɣ yoli ŋɔ maa di bi niŋ. O na yɛri ŋɔ maa yɛltɔɣa ka o kanna wumdi chɛ bɔrigu kumsi. Yɛltɔɣa kara ka o yɛri maa. Samira, zom Naawuni fa ŋarili n-lee zaŋ a ti. A n faai maa bɛ? Eh, Salima. Eh, to di saɣiya, eh, dim suɣulo. M mi ni yɛltɔɣa kara ka a yɛri ŋɔ maa, ŋun lee zaŋ a ti puuni maa. Hmm? Lala nachimbila maa. Mi lee bela chaŋmi. Chaŋmi. Mo be chaŋ chaŋ li yi diri. Ka a chaŋ chaŋ maa bee? Man na ʒin chaŋ ni maa ni shikuru bihi. Shikuru bihi. Ni yili ŋɔ. Ni yili ŋɔ. ya. Yili ŋɔ ya. N to ti wumda. Na bela chaŋ ni. To. Ni bi yɛm maa yuli m-booni Amboma Deevi. Amboma Deevi. Doo mi maŋmaŋ yuli booni Ambɔri shɛm. Ambɔri shɛm. Yɛltɔɣa m-bala. Amboma je ya ka ti bɔri nyɛri o. Eh? Amboma je ya ka ti bɔri nyɛri lala yuli maa. Chɛli nyɛma chɛli ka o yɛli ka o yɛli di nyɛ o tuuli. Bidib maa yuli. Abiba. Ni Abiba ŋuni? Ka o na ku kpɛri shɛli maa m-bala. Ŋun mi n-nyɛ Abiba? Eh, Abiba. A mi yɛli ka o ʒiya lara. Abiba ŋuni, Abiba ŋuni. Doo yuli Nyini Abiba ŋuni? O kpam ni yo. Abiba so bi kpɛri na, amaa bi mi Abiba. Naɣila a zo. Ŋuni ŋun mali tapalli maa. Ka paɣa bipuɣimbila Abiba. Eh, maa daa yɛn sokam zaŋ o sara mini m mi o maa ka chaŋ ti zaŋ Sharifu na. Sharifu Abiba. O baa ni. O daa ti so zaŋ mi. Ye yaɣi o be, yɛlɛ nyɛ o yiŋa. Sharifu Abiba. O be, o be chaŋ. Ka daa doo ka a zaŋ ka o tom deei kinkpalim pihimi di. A nya ka a bɔri ka a bɔri shɛm maa m-bala. N kpiya. A bi kpi. A bi kpi. Paɣa yi yɛli ni o malila firimiisi, o niŋla o bihi firimiisi ti yaɣi. Bia ŋun wuhi ni o bihi o ku bahi ba mi ka bi niŋ ninvuɣ yolim, to ŋ-ŋɔ maa ti paai. Ŋ-ŋɔ maa ti paai. A nya yo paɣa. Doo n-chilim o maŋ lɛbi paɣa n-kpɛna ka o ti zaŋ o ti puli maa. A ni baŋ a yɛn niŋ shɛm ni daa yɛra ka a zaɣisi wumbu ŋɔ maa, yaa a ni baŋ a yɛn niŋ shɛm. O mila yili maa. Zaŋ puli maa kuli o yiŋa, Samira. Ka pumpɔŋɔ wula ka yɛn niŋ? Ka din na ku bala. Samira, yila ŋɔ na kparigu. Di bi kparigu m-bi baligi maa maŋa. Baligimi hali shɛli a ni gbubi ŋɔ maa, baligim li, Salima. Ɛhii, di ni nyɛla ti ni ko ka a zaŋ halli ŋɔ maa bi, di somi ni a zaŋ li yi hal ka sambana nim ti mini a mali halli pam, ka din ka o yɛli ŋɔ maa. Ɛhii, Salima. Haba, haba, bihi ŋɔ sɔɣa, bihi ŋɔ maa, bɛ sɔɣa, bɛ tuhili, bɛ sɔɣa, bɛ sɔɣa. Yɛtɔɣa ŋɔ. Balim puchi ka daa yaa nyin ni kuli yiri maa a ni ʒini kuli yi n-chani daa ka do so ku taɣi nyin zali ni o bɔri a mi. Ma ni be shɛm maa, man bi kpɛri dabba yɛla ni m-piri ba. Yawɛ dabba maa, a ni tooi kuli nya so, so ni tooi kuya ni o bɔri a mi ka a saɣi ti o ka ti nyari o yi niŋ a la yiriyiri. Di zuɣu man ni yi bi kpɛri dabba yɛla bɛ. Nyama o ku ʒini ka baŋ yɛltɔɣa shɛli. A yɛn niŋ wula baŋ ni o niŋ a, a dolimi chaŋ o yiŋ ka baŋ ni o niŋ a la yili yili. O yɛn niŋ a la yili yili. Especially bɛ sakawa shɛŋa bɛ ni kuli ŋmɛri ŋɔ maa, m mali li mi bahiri bihi yoya, di zuɣu man bi kpɛri. Ah! Limpuche, a kuli yɛn ʒila ŋɔ maa gbati m-pahi n zuɣu ka ti ʒiya yili ŋɔ. Bɔ a yɛn niŋda? A ni kuli ʒiri niŋdi binshɛɣu dini n-nyɛ dini? Eh? To ka shɛli m bɛ yɛla yɛtɔɣ shɛli n yi gbaagi a ti toroko daara daani a ni ŋɔ a ku kul o, a yuli ka je a ni kul o, m mali ni yɛn zaŋ a ti su. M pura nyɛma, di saha lala bini lan kani o, bɛ bi lan gbaari so tiri doo. Di zuɣu lala bini maa di lan kani, di zuɣu oi. Limpuchi. Wa alaikum salam. Oi, n di a marhaba. Zuɣusaa din paai tiŋ. Geenim yi bɔra bɛ bi paai tiŋ maa. N di a marhaba. A lee ku bɔhi ni ka wula m-bala? Ʒi shɛli o ni ʒi n-guli ma ŋɔ, bɔ ka n yɛn niŋ o? Bɔ ka n kuli yɛn niŋ o? Maya, daliri na bi yi polo. A daliri na bi yi polo, a bɔri ni o sɔhi chaŋ ti sɔhi kpe yɛla maa. Eh, a gba yɛn pahila o zuɣu. Daliri mi yi polo. Ma ŋun bi nyami, mani ni nyɛ n-ti o. Mani ni nyɛ n-ti o. Nachimbil so be daa ni, o tiri ma jilima pam. Lala nir maa, o tiri ma jilima pam. O mi durila motokia, bɛ mi nya ni motokianim maa bɛ ni nyari liɣiri ya ŋɔ. Di zuɣu ni zaŋ o ti o. A tiri ma. Bɛ kalisi nyɛ jilima. Pura zuŋɔ naa zuɣu a buɣiri ni pam. Nyama, a lan yɛli ma ni m buɣiri a ni ni yɛn ŋme a tapaɣ shɛli maa. Ni yɛn ŋme a tapaɣ shɛli, a yi wum ya bee? Ma di saɣiya, di saɣiya di bi chaŋ gba chɛli Alaafee. Alaafee. A ʒɛriʒɛri maa naai? Aai, dina beni. Ma, Mister Kabir yɛli ni n nya so ka o kana ni m bɔri house girl ni ka o kana ti sɔŋdi ma, ni ka o kana ti sɔŋdi ma tum ka o yuri ma. So o ni yɛli a kaman mi o kaman di lihi ya chɛ ka n kana ti n lee yɛra ka a lee chɛ ka Limpuchi lee kana. O ni kana ti sɔŋ ka o niŋda amaa di saha laɣiri maa di kuli yɛn bela dundɔŋ maa ni. Wai ka gbara she, ka ŋun bɔŋɔ, ka ŋun kuli lan kana n-yi yili ŋɔ lan kana ti lan pahi a sani nimaani n-tumdi tuma lan sɔŋd a. Ma ka o ni kuli ma o ni beni maa, ma o bi tumdi tuun shɛli. Di zuɣu o ni kana ti niŋ ya ka biɛla biɛla yirina, o gba ku zaŋ dari o neen bihi. O yi be nimaani ka daliri ti yi polo, ma di saha o gba ni kuli. Ya motokia lan ka yɛn zaŋ a ti laa ka a nyo lari maa, a nyɛ shɛge ni lari maa. Nyama ni bu a o. To a ni nyɛ bɛ o, a ni di yili ŋɔ hali ni zuŋɔ, Limpu chɛchɛm ni niŋgbuna, o pɔbi ni niŋgbuna ku maai dundɔŋ ŋɔ ni. Wula? A be n kuli nimaani, n ni yɛn zaŋ a mi n-ti motokia lan maa. M piri a ka yum o zaa. Ko m piri a pun tammi maa. Bumbo, bɔɣa n-tam. Seema, motokia maa lan ni daa ŋme a maa tammi ka a ti mali ba tiri motokia dirɛva ni o bahi jahi ka n niŋ wula? A nya tiŋ ŋmana, a nya tiŋ ŋmana, man ka o daa ŋme nyini ka o daa ŋme. Ai! Kulima, yiɣisim kuli, di nyɛ shɛlikam ni lihiri zuɣu. Ni lihiri zuɣu. A ni bɛ ka di ŋɔ chaŋ man di kpe nti kpuɣi nɛma na ka ti chaŋ. N kpuɣi li ni. Yiɣisim kuli a yiŋ ka chɛ ma ni lihiri zuɣu, di nyɛ shɛlikam n nyɛ ni chɛ ka o kana, o ni kana a naba na. Man yɛla. Di chɛ ka di dani wuhi o, dama o yi dii yuui yaɣi o ni chaŋ ti vo so na, m mi je ni o chaŋ ti vo so. Ka daa gba bɔrila bɔŋguli ni doo bee o? Nyama, a nyɛ zuŋɔ, a yi tilindi ma, a ni bɔri shɛli din ka a yɛn nya. Yiɣisi chaŋ ti diɛhi ma liɣiri ti ma na daa ni. Yiɣisima! Ma mi gba yɛn doli o mi chaŋ, ma ku tooi be yiŋ. Motokia driver bee bɛ ka a mali ba tiri. O pa yi gbambihi chaŋ ka di galinda, o shiigetali ni yiɣisi. A ni be ka jɛra jɛrigu lu baani maa, n-ŋɔ ka a daa be ka kuna yili n-chɔɣim kpiɣim. A yi yuli Kabir, O nyɛla shia, o nyɛla shia, ka yuli Suad, ka o nyɛ ninsala, ninsala, ka bɛ fiili taba pa. Yurilim din ka ŋmalli, yurilim din ka ŋmalli, di mali nambɔɣu pam. Ninsal bihi, sal bihi, sal bihi. Ninsal bihi, sal bihi, sal bihi. Zomi ninsala, zomi ninsala. Sal bihi, sal bihi, sal bihi. Ayyul Kabir, o nyɛla shia, o nyɛla shia, ka yuli Suad, ka o nyɛ ninsala, ninsala, ka bɛ fiili taba pa. Yurilim din ka ŋmalli, yurilim din ka ŋmalli, di mali nambɔɣu pam. Lɔra shee tii mi Zuŋɔ mini a yɛn chaŋ tuma ni yaa ku chaŋ. Ku chaŋ. N chaŋ bobu. Sabi, sabi, sabi. Zomi ninsala, zomi ninsala. Sabi, sabi, sabi. Ti zomi ninsala, zomi ninsala. Sabi, sabi, sabi. Shikuru hali tiɛli kuli gba. Zuŋɔ a bi ŋmɛra game maa o. Shee a mi tii na ka chaŋ ti ŋmɛ game. These days I don't understand paɣa maa ŋɔ bo ka n ko. Ne bi check tii maa nyu. Ma mi ni niŋ ya rice water gba. Ai. Ai man di yɛrimi yo o. O niŋ yɛla kom maa ka o lihi ni di lan kani. N zuɣu a yi ka kani. Saɣaya. Bindirigu maa tuma. Ami la bia gba bɔra diri. Dira. Suad. Ka wula ka a ʒi? To nyu maa. In fact, Swat, sometimes you understand our life. Eh? Bule mbala. Ben pangwa. Eh? Faula. You see, tuma ni ka yɛn chaŋ maa. Daadam mini o paɣa, di tu ni a mali suhupiɛlli ka n yi dindɔŋ ni. A chɛ ka n zaŋ ŋɔ maa n-yi di yɛn bela n suhu ni. Di saha yɛn nyɛ sarati ka a ni Naawuni n-tahi li. Meanwhile, nyini n-ku tahiri zaana. Chali. Ti ma suhupiɛlli ka nyu tii maa. Mr. Kabir. Mr. Kabir. Suad. Ma zuŋɔ m-pahiri bula, zuŋɔ m-pahiri buta. Ni kuli dola bee to zuŋɔ mi n-lan nyɛ di kpalim kpaa. M bee lan garigi a yɛltɔɣa. Ka zuŋɔ ka n dola maa zaŋ ma chaŋ ka n ti baŋ alaama ka mali ma nyari ti yɛlimaŋli. Bihi maa bɛ mi man niriba ni nyɛ so, bɛ ʒi a niriba ni nyɛ so, n gba ʒi a niriba ni nyɛ so. Nyin maŋmaŋa a kana ti nya m ma ni nyɛ ninvuɣ so. To zuŋɔ n-nyɛ di last, man gba ku lan garigi a di yɛltɔɣa. Okay. So, di zuɣu ka a ku niŋdi ma shɛm maa. Saha kam n yɛrimi ni tu ni a understand ti ma. Silimiin tumtumdi n-nyɛ ma maa. N ku tooi ŋmaligi lala n-chaŋ waɣilim lala ka bi ti permission. A mi mi n ya maa di waɣa so di needila bakɔi di at least 2 weeks gba ka n zaŋ chaŋ lala chandi. Bali ti zaa ni yɛn yiɣisi chaŋ ŋɔ maa di tu ni m mali shili viɛnyɛliŋga. Di zuɣu man man yaa yɛti n chaŋ man dee nyɛ soli ti n chaŋ. Ka n yɛli ŋɔ maa n yɛli ti sɔŋ n yɛli ŋɔ maa n yɛli ti sɔŋ a bi understand okay di ka problem ti n chaŋ amiya di ku yuui biɛɣu maa ni neei. Okay. Bihi maa bɛ sukuu maa taɣibu maa ni yɛla maa sukuu shɛli be kpe ŋɔ maa SOS maa din ka man bɔri ni man bɔri ni bɛ chaŋ boarding. Okay. Yi kuna ka plan Monday however ka n chaŋ ti nya niriba maa. So yi kuna. Zomini sala, zomini sala. Selby, Selby, Selby. Zomini sala, zomini sala. Selby, Selby, Selby. Ai bang dada, abanga kumdale. Dadam pepa, ubengali na wune. Don't leave your money, amabia okatale. Kundun katale, kuzomlani sala. Kabir, Amin Swad. Kabir, Amin Swad. Yurulami nyɛla zayini, iyo tapa, iyo tapa. Ifile tapa, ifile tapa. Ayul Kabir, o nyɛla shia, o nyɛla shia. Kayul Swad, ko nyɛ ninsala, ninsala. Ka bi fili tapa, yulim din ka ŋmali, yulim din ka ŋmali. Di mali nambɔɣu. Selby, Selby, Selby. Hey, what's wrong with you? Hey, look. Bia ŋɔ maa yaa. So game ŋɔ a di ku kpɛla a zuɣu ni boo. Daddy, ba a dama maa. Bɔ ka di niŋ dana maa gba? Cake. Cake, yaa, di be loori ni. So a niŋ ka a kpɛ nti yihi yaa. Hey, Swag. Swag! Abba. Hal yi ku tum a taali gba, ka yi gɔrim polo kpɛna, ka daa puhi o gbaai ko puhi ma. Eh? Swag. Swag. Bole mali. Bole disturb la suhi. Eh? Okay. Okay. Taali bɔŋ tuma. Swat. Hal a ku lan yi yɛtɔɣa garigi ma gba. Naawuni zuɣu zuŋɔ daba Swat, a ni liiviri ma life shɛli maa, m bi fiili di zaa. Saha kam n yi sambani polo, n fiilila proud ni yɛn kpɛna ti nya ka ti diɛm tab shɛm. Yurilim kariti ma kulisiri na, m mi kana ŋɔ maa ka a ku yɛn niŋ shɛli. Okay. Alright. Tulim. Ka n kpɛn ti yihi dini. Zomi ninsala, zomi ninsala. Selby, Selby, Selby. Zomi ninsala, zomi ninsala. Selby, Selby, Selby. Ai baŋ daadam, a baŋ a kum dali. Daadam be pam, o be n-gari Naawuni. Gbuɣinli be mɔɣuni, a mabia o ka taali. Kunduŋ ka taali, o zomla ninsala. Kunduŋ ka taali, o zomla ninsala. Ninsala. Ka wula ka a bi biɛhiri na ʒiya? M bi pun lan yiɣisi ni m ba kom ka a ʒiya a bi gbihira. Ka n lan gbi gbi hal di ti lan neei ka a lan ku lan ʒiya lala. Mr. Kabir, ka nyini ka m bɔhiri maa? Gom bi mali. Wula gom bi mali? Yi gom bi mali ma. Ka di nyɛla daliri din zuɣu ka gom bi mali. A bɔhiya, a mi ni bo? Swag. Ni yɛn bɔhi shɛm, a kpahima puni niriba ayi yu taba. Wula n-to ni yi niŋ taba? Di tu ni yi zaa be taba ni. Swag. Ka daa zaɣa be ni. zaɣisi ka a bɔhiri ma ŋɔ? Din chɛ ka m bɔhi lala maa, zuŋɔ ku paai bakɔi dibaayi chani goli m-bala. A zaɣa ku lahi ka n ni. A yi ku niŋdi shɛm ka m mali suhupiɛlli la, di zaa shɛli m bi lahi nyari li a ni. To amaa di di bi muɣisi ma. Zuŋɔ ni yi gɔrim polo kpɛna, ka bihi ŋɔ zaa kana ti n puhi ma ka diɛm ma, ka nyɛ ŋun yɛn paɣi ka n yɛl a yɛtɔɣa hal ti tiligi zuɣukpakpaa ka a bi garigi ma. Ka di nyɛla a yurilim ʒiri ma yiri sambani ni kuli sani maa, ka a niŋ ma ŋɔ maa, a haŋkali puuni wula ka n yɛn tooi kpihi? Mr. Kabir, din muɣisi maŋmaŋ maa n-gari nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. Zuŋɔ ka n dola ni a zaŋ ma chaŋ alaama sani. Tum Rauda ni ka n dola hali ka ti ti lan dɔɣi boforo pahi Rauda zuɣu. Ka n dola zaŋ ma chaŋ alaama sani, a bi zaŋdi ma chana. A mi bi yɛri ma yɛtɔɣ shɛli. Ninsal boli n-nyɛ nyini. Ka a ku tooi zaŋ ma chaŋ alaama sani. Di mi nyɛla a bi yuri ma mi, din ŋuna ni chɛ ka n labi alaama sani m-beni. Yɛlimaŋli, ninsal gbansabinli n-nyɛ ma, ka n tɔ nyɛ Dagbana. Yurili mi nyɛla zaɣ yiŋga, n yura pam. Di pa taali. A suhuyuri shɛli a ni bɔri ni di niŋ maa, di niŋ. Saha n-daa na bi zaŋ ti ma. A mi tuun shɛli ni tumdi ŋɔ maa, m mi ni mali yiko di puuni. Amaa ku tooi ŋmaligi ka bi bo saha kpamba maa sani. To amaa zaŋ chaŋ bakɔi dibaayi bɛn ti ma soli, gɔrim kam ka n yɛn go ni tooi go, ka ti labi yiŋa ka a ti nya n laamba. To dɔni maa, maa yɛli ma ni a ni zaŋ ma chaŋ bakɔi dibaayi nyaaŋa. Swad. Yes. Maa mini pumpɔŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ maa ti pa maandila shili maa nti chaŋ ti puhi n yiŋnim maa. N yɛrila n laamba. To ni bɔri shɛm di tu ni a deei a yɛli deei a ma ka o mi ni ti deei ti ni gu bee ka lala. Ok, di ŋɔ a nya yaa ti yi chaŋ ka kana Naawuni be suŋ n zaŋ chaŋ ti chɛbisi o. To. Yi ti n chaŋ. To. Tin kani ka a yɛri maa mi? Eh, ma Tamale. Tamale, oh. Eh, di ŋuna ni. Naawuni be suŋ n zaŋ chaŋ ti. Ok. Kabir Amin Suad Kabir Amin Suad Yurili mi nyɛla zaɣ yini Yi yo taba, yi yo taba Yi viɛli taba, yi viɛli taba A yi yuli Kabir O nyɛla shia, o nyɛla shia Ka yuli Suad ka o nyɛ ninsala, ninsala Ka bɛ fiili taba Yulim din ka ŋmali, yulim din ka ŋmali Di mali nambɔɣu. Selby, Selby, Selby. Oh. Zomi ninsala, zomi ninsala. Selby, Selby, Selby. Zomi ninsala, zomi ninsala. Selby, Selby, Selby. Kabir, Amin Suad. Kabir, Amin Suad. Yurila mi nyɛla zayini. Ŋɔ gbihiri ma. N niŋdi lala. Kabir, o nyɛla shia, o nyɛla shia. Ka yuli Suad, ka o nyɛ ninsala, ninsala. Ka bi fiili taba, yulim din ka ŋmali, yulim din ka ŋmali. Di mali nambɔɣu. Selby, Selby, Selby. Selby, Selby, Selby. Zomi ninsala, zomi ninsala. Selby, Selby, Selby. Zomi ninsala, zomi ninsala. Ai, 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 yo biri maa ka di yo. Ok, nachɛlli ka bi kpe yina. Ok. Ai, kpɛmiya n kanna ya. Kula nimaani, kpɛmiya. Amiliya baa vuuha, vuuha. Ʒimiya na. Nachimla gari ŋɔ polo. Kusa anan ka kpɔɣ piɛla. N kpɔɣ piɛla yɛ polo ni bala ka ni bi kpɔɣ piɛla ʒimi. Kamba kom bɛ o. Ai cha an niŋ ma. Na chɛra niŋ sa. Sari ŋuna. Bi maa ko nyɛ. Oi, na chɛra. Oi. Nachimla ʒini kpɛna. Ʒini ma ʒini ma ʒini kpɛ. Na ti gbɛya. Kom bɛni. Ni soli jɛri. Na. Ka tiŋ kani. Oh, a Kof town ka ti yina, Koforidua. Kofor. Oh, Koforidua. Koi. Ma alaafee ŋuna bɛ. Eh, alaafee. Oh, ti mini n be Kabiru n chana, o be sambanni ka o yɛn ni ti kpɛna ni o kanna. Kabiru. Koforidua Kabiru bɛ. Eh, kula iya ŋɔ, yili ŋɔ. Yili ŋɔ. O bɛ ya. O be sambanni, o yɛn ni ti kpɛmna ni o kanna. O bɛ samban polo. Kabiru. Kabiru. Ka te ngehe yankana. Kabiru mu. Ripi. Kabiru pika mo ko babu wawa ke. Kabiru. Ai. Kabiru kan. Amalia. Kabiru. Timso Amalia. O yɛla ni o ba nyɛ ŋuni. Ah, no ba nyɛ n ba Sogɔŋ. Ni ko ma fa? Sogɔŋ. Ma dahali. Ni o mali yuli dahali. Dahali. Ŋuni yaa ti ku yim ka a wuhi ti o ni ʒi luɣ shɛli, dama ni yi maa m-bi nya o. Mr. Kabir. Mr. Kabir. Oh, yeah, let us talk. Loori ni. So, zala Don ŋuni yaa ti yɛn niŋ shɛm yaa yɛltɔɣa ŋɔ maa n kɔŋko ku tooi yɛli li bee n ku tooi nyɛli di zuɣu kpɛmiya mini i ma kpɛmiya. Biɛɣu mini a chaŋ, yaɣa chaŋ. Kpɛmiya ka Biɛɣu bi ʒiya ka mini a ka chaŋ. n boli o piriba na ka boli o Karam mini ba yɛn ʒi. n ka ni kpɛmiya kpɛmiya. Zomi ninsala. Selby, Selby, Selby. Zomi ninsala. Zomi ninsala. Selby, Selby, Selby. Kpɛna ti di yɛn sɔŋ ma. Aba, ti ʒini. Ai, ʒini ya, Ka ku ʒini maa. Ʒini ya. To, ni ku yɛrila shɛba maa bani m-bɔŋɔ maa. Zuɣu din nyɛ shɛm bala Kabiru zuɣu ka bi kpɛna kpɛ ŋɔ. To mini ni yɛri ŋɔ di gariti ma Kabiru piriba n ku ʒiya ŋɔ o ba piri mi m-bɔŋɔ ma mi mi o ba dɔɣi o o ma dɔɣi o mi n ku ʒiya ŋɔ a nyɛ li o yɛli maa ni ka naɣ nyɛ n ku tɔɣisi n nyɛ tab luɣ shɛli. Hello? Yes, Mr. Kabir, ya be. Yes. Din dɔɣini ka ti ʒiya ŋɔ, ti mini a manim zaa. Mi o wuhi o yuli. Ŋuni? Zaŋ maa maŋa n-chaɣi bi baŋ n binshɛɣu din nya, ka zaŋ bihi maa n-chaɣi bi baŋ n binshɛɣu din nyɛ bihi ŋɔ maa gba. Bani n-nyɛ n laamba, n lahi ka shɛba m-pahila bana. Bɔ amaa ni yɛla ŋɔ maa, a mini ba yi nya taba naai, saha shɛŋa ka mali ni nya taba, ka zaŋ suɣuro n-gbubi bihi ŋɔ maa ni laamba maa. Bye bye. Hello. Hello, hello. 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 Sir. Wait. One. Wait. Bi piriba. Hui. Allahu Akbar. Hui. Allahu Akbar. N de sogo. Hui. Papa ya solo. Kabiru. Baba. Na de solo. Mbe Kabiru ni yɛli tɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli di niŋ man lahiʒi pam domi ti mini o zaa n doli na ka o yɛn ni ti kpɛna ka o kanna. I mi ŋun doli na? Ti mini o zaa o ti yɛn ni o ti call ma yɛn ni zaŋ man maŋ wuhi ya maa di niŋla man ma man lahiʒi. Hali gba o yɛri ma ka i niŋsim maa di gbaala man ma maŋ dali domi o paɣa n-nyɛ ma o bihi mi gba m-bɔŋɔ. O bihi m-bɔŋɔ o paɣa n-nyɛ. Allahu Akbar. Kabiru paɣa n-nyɛ. O bihi m-bɔŋɔ. O bihi m-bɔŋɔ. Ka i be kufuri dua maa ha. Naawuni zom ti nam bɔɣu. Bihi piriba. A nya yɛlli ŋɔ maa, man ŋɔ a di bi labigi ma. Di bi labigi ma, man dooshee ni n daa dua ni di wuhiri ma ni kabiɛro ti dahi lali n-nyɛ o. Di wuhiya ni kabiɛro nyɛla ti dahi lali. Ŋmɛŋmɛriya maa, naa labi yi kɔana. Naawuni bi gbihira. Naawuni shiri bi gbihira. Naawuni bi gbihira. N ʒim m-bala maa. A nyɛ ŋun ku ʒiɛm, Kabiru ba piri n-ku bala. Kabiru ba piri n-ku bɔŋɔ. O ba, o ba piri ka luɣ shɛli kpahira ŋun bɔŋɔ. Ŋun bɔŋɔ mi n-ku nya ŋun pa n zuɣu, o piri bi bala. O ma dɔɣir o mi m-bɔŋɔ ka ni ku yɛri ma. Kabiru ni kpi. Di suŋɔ yuma ala m-bala. Yuma anii. Ka yuma anii bala. Yuma anii bala. Hey, Timpam! Madam. Yusra. Gbamo, gbamo, gbamo. Amelia. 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 Zaŋ na ka fofo, zaŋ na. Ko laɣim maa ni, ko ma ko. Niŋmi suŋ. Jɛya, jɛya. Yima, foma, tɛnɛ su ko se biya wula biya. Chɛla, chɛla, di saha, chɛla. Oi, larigu larima, eh, n duma la Naawuni. Ŋun ka yɛn zaŋ yɛlli ŋɔ wuhi ni ti tamla naa, yaɣa yɛn zaŋli kpa. Oi, ni tooi lan go ya ŋɔ, ka m bia ŋɔ ni tooi lan go ya ŋɔ. Oi, ya ŋɔ ni ʒiya ŋɔ binchee bi niŋda, di yi kuli niŋ sokam pun baŋ din nyɛ shɛli. Oi, n duma la Naawuni na ti tamla naa, baŋsim ma ni yɛn niŋ shɛm. Oi, gogali boli ti paai ma ŋɔ. N ko yɛlli m-bɔŋɔ bee zaa yɛlli? N duma la Naawuni. To di nyɛ n kɔŋko yɛlli m-bala. M paɣiya ni a ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ma maa. Nyin Naawuni pini n-nyɛ li ka a zaŋ ti ma n-taɣi deei. N zaŋ yɛlli kam jɛli nyin naa maa. Baŋsim ma ni lan yɛn niŋ shɛm ka nya suhudoo, n-nya gom ka m mini n iyaali maa ka ti kpihi. O Naawuni, chandi ŋɔ ni lan tooi chaŋ ni? O lan tooi chaŋ chandi ŋɔ. Di zuɣu ni boli a ŋɔ maa, alaafee ka ya ni a kana ka n nyɛ taba. O ma ni daa yɛli ni o suhi ba ka bɛ kuna n-ti daa beni, ka yɛli yi ti Dagbanli ŋuna bɛ ni daa kuna shɛm ŋɔ maa, di tu ni ti bo mɔɣu ka bɛ su domin din daa kana shɛm maa, ma Naawuni ni bɔri shɛli di ni niŋda, ka di malila yiko shɛli. To, di zuɣu mɔɣu maa o mi ni su li ti paai shɛm maa, o su n-naai, hali daantali maa gba ka daa n-naai. Di zuɣu di shɛli din sa neeri ŋɔ maa, Naawuni o napɔŋ sa beni, napɔŋ sa beni. Di zuɣu n yɛn bola so pahi a zuɣu ka yiɣisi li chaŋ tiŋ maa ni, domin ka yoma ŋɔ nyɛli di waɣa. Sa daŋ. Kufuri dua, man daa mi ni. Oi, ma mi ni maa ni. Mi ni di waɣa pam. Ka sa man ku kum lari. Isa daŋ yibu. Tiŋ ban ta Kambɔn tiŋ mi nyɛli. Kambɔn tiŋ nyɛli. Wa amaa Dagbamb galisiya din pam. Hali Dagbamb naa beni gba. O bɔri niriba pam ka biɛla. Kufuri dua, di ŋmani dee. Kufuri dua Dagbamb naa, yi kpɛrila gba m mini o Lɔlaɣa daa yɛn timdi jira. ni zoya biɛla. Oi, a mi nya zoli ka di ŋmanila Naawuni tiligim tiŋ ku bela wuntaŋ ku ʒeya laa ha. Ai, ku lihirimi hali ti bahi. A paɣa ŋuna laa maa saha shɛli kam ŋuna tɛha ŋɔ ku nyɛli ŋun ku tabila jirili. Mara kama yɛlima. Di bi lahi tuna kuhi gba. Lihimi ŋun ʒiya ŋɔ ka zaɣ bili sani naa beni. Ihi, so ŋun kani ka nyɛ a yi niŋ laa biɛɣu ka di bi niŋ. Di bi niŋ. Rauda, a ŋɔ shinkaafa maa. Ai, ka malila yiko shɛli. To di zuɣu, a ni kuli ti zahim nyanya din ku tu ni ti niŋ shɛm zaaha ka yiɣisibu maa sa yiɣisi ka ti lee niŋ. Ka a lahi nyɛ di chaaji. Ai, n kɔɔ di chaaji maa to ni bɔhi a fa a sa nyanya, dama ŋun na yoli yini maa ni kuna. Man daa chaŋ ni ka di nyɛla, kpalambil tuhili ni, tɔ. 98. Zuɣu biɛɣuni di shɛli di sa nira ŋɔ. Naawuni zom ti na ka yɛri ti daashee. M ma, Naawuni ni bɔri shɛli dini n-niŋ na domin a daa timna ni di niŋ suɣa suha. Bɛ mi yuui ŋɔ a bi pala daliri shɛli zuɣu bɛ daa na suhi o din tahi bɛ zuŋɔ ka mɔɣu maa suui bahi ka ti kpuɣi napɔŋ ti zaa zaŋ ti zaŋ ka a nuu ti pa ti zaa zuɣu. M biɛli bee ni yɛli ŋɔ maa n ŋma ʒiri. Di ninni ka a kuli yɛli maa Bɛmba o ni pun yɛli maa mɔɣu maa ni sun naa maa. To ka m biɛli yɛli ni bee man ku pa o yidana maa ba zuɣu man ku pa o zuɣu n-zaŋ deei mɔɣu ŋɔ pa to ka o ni ti zaŋ o na ti tara ni deei ka a gba na deei yoli deei a yi kpɛrila mini a yidana ka lee ku pa a suɣuri ni a chɛli ti Naawuni ni yɛlli din yi gara yaa ka kariti di zuɣu ti zaa di garitila yaa din ku tahi ti na m-bala. Yɛda kuma hali. Paɣaya. Ei, mata lahi nyɛli ka m ba ku yɛn deei n-garila suɣulo. N ni kuli ʒiya ŋɔ, o boli m maŋmaŋa ka n niŋ dini. Ka ti ban zaa ban ʒiya ŋɔ boli ti ka ti niŋ dini. Ka yi ni lee lan zaŋ o kuɣusi na ka zaŋ bihi maa mi pahi na ni n niŋ ba wula? M diɛmba dee, ya yi ni nyɛ nyɔŋnim maa, tɔ m biɛri ŋun o dee, m biɛri ŋun daa ku yɛn ni dee bɛ kpalim ma, ka bɛ ni yɛli dee di ku tooi niŋ lala. Chɛɣu ti zaŋ bihi maa pahi zaŋ na yi niŋ daba ayi dee ti ni kana ti suhi dama ti yi yɛn woligi ba ka chɛ o lala ya di mali suhu bɔhigu. Tɔ din chɛ ka ti mini ba dee kana na, amaa bɛ binshɛɣukam yi ti ku yɛn muɣisi yi ni tooi chɛ a ti o. Tooi chɛ a ti o. Naawuni beni. Naa ni gbubi ti ti zaa. Naa ni gbubi ti ti zaa. Dama biɛhigu puuni ŋ-ŋɔ maa yi gba yi bi niŋda, yi gba bi nyari yɛm. Yi gba mi bi mi ni Naawuni maa beni. Di zuɣu o ni zaŋ shɛli dahim ti ŋɔ maa n-deeya ka kpuɣi o pam. To Naa yuun bihi maa nyɛvili kom ka chɛ ti maŋmaŋa ka ti gba gbubi ba. Paɣiya. Ma, di kuhira, Naawuni chɛ ka paɣa naa zuɣu. Suɣal, bole bala. Suɣal, a yɛn kuma mi? Eh? A yɛn kuma mi? A ni niŋdi shɛm ka bia maa ka ti pa a zuɣu n niŋdi shɛm ŋɔ maa ka daa di ka a nambɔɣu. Eh? To di pa taali. Kumma, a lee n kuma ka gba zaa kpi ka bɛ ka chɛ bihi ŋɔ maa ka bɛ boli ba kpiim bihi m-boli ba kpib bihi m-pahi bee ka a ni bɔri shɛli m-bala? Eh? N yɛla sahakam suɣa chɛli kumsi zaŋ yɛlli kam ti ŋun naa maa ka di a ku wum. A ku wum. Eh? Yiɣisima. Yiɣisima. Chɛla m ba yiɣisima. Yiɣisim ka chɛ o chɛla chɛla. A ni chɛ ka doo niŋ nambo shɛli ŋɔ maa di gbunni. Yiɣisima n yidana. Chɛla. Suha suha nyɛma chɛla chɛla chɛla. Chɛliya ka n je lala a n je lala eh so a nyɛma a nyɛ binshɛɣu din chɛ ka n yɛra maa di pala n malila halli ka tahiri a zuɣu maa eh ŋun doo ŋɔ maa nyɛma a di pun bi mi o yi shɛli na a mi di pun bi mi ninvuɣu so ŋun nyɛ o Dagbamba ni yɛn ni chaŋ chirigi la to dini n-yi ti zaa zuɣu ŋɔ naa to di mi ni yi ti zaa zuɣu ka n ŋɔ maa ti kamaana. A zaŋla yɛlli kam ti ŋun naa maa, ka niŋ wula, ka bo kuɣili n-dihi a suhi, ka yɛlli kam nyɛ dooshee doli. Amaa a niŋdi ŋ-ŋɔ maa, ŋɔ n-kana ti kpaɣi a maŋmaŋa n-chaŋ, dama kpii nyini di pun nya o ka o chani o chanda, ka o chaŋ na ti chirigi ti ŋɔ maa n-ti ti lala yɛlli ŋɔ maa, ti ka ti ni yɛn niŋ shɛm. Ka bɛ boli ma n-goli ma n-goli ma ti sɔŋ tiŋa, chɛli kuhigu, tim suhuri, chɛli kuhigu a ni chɛli kuhigu. A ni ŋɔ kpi n-yaa shiri ku ti ma yɛli shɛli ŋɔ maa yaa n yɛn zaŋ bihi ŋɔ niŋ din ka bali wolisim ŋɔ maa yaɣa be yaɣa be chɛliya chɛli vuri nyɛma a ni zaɣisi fɔbu maa a bi nya bia maa gba ni zaɣisi ni o ku chɛ fɔbu a ku chɛ lala suɣa o ku ma ka vuhi di pa taali. Ni ti tamla n naa. Wuhim ma ni yɛn niŋ shɛm n-gbibi bihi ŋɔ, dama m bi lan mi ni yɛn zaŋ ba kpa luɣ shɛli polo. Yɛla ŋɔ mi zaa, m bi lan mi din ka luɣ shɛli polo, di bela luɣili kam. Di zuɣu n zaŋ yɛlli kam ti nyini n-fa titali lan maa. Ka wula ka a ku ʒiɛla ka n kpahiri ka a bi wumda? Ni kana maa alaafee. A malila chandi. Amaa yɛtɔɣili muɣisi ma, ka n kana nti paai jaande. O ŋma maŋ pam. Alikauli n-daa nyɛ li ka n yɛn pali li. M mi paliya ka lee bi pali naagi. N zuɣu suhirami ka labiri suhira. Ni a di ti niŋ n yi m ba ni ma nyaaŋa. Di ti ni niŋ n-tam bɛ yɛla. Di ti ni niŋ ka di bi ŋmani ni bani n-dɔɣi ma. N suhira pam, teem bɛ yɛla sahakam, ka chɛ ka n daariziki ka di sɔŋdi ba. N di bi zaɣisi ni n yuuni ŋɔ Maka tiribu shɛba ban yɛn chaŋ ŋɔ maa ni, ka n laamba maa yuya be bɛ puuni. M bihi ŋɔ, ka a zaŋ a haŋkali n-labisi bɛ puni, ka chɛ ka bɛ wum biɛhigu nyaɣisim, ka yiɣisi n-leei dahin shɛli niriba. Kpaŋm amaŋ pam! Kpaŋm amaŋ pam! Kpaŋm amaŋ pam! Di chɛ ba bahi. Hɛn, di lahi muɣisi ma. M bi yu a ni be kpe maa. N suhu ni yɛn yu shɛm, a di labi nti be n yili maa ni, di lahi niŋ ma nyaɣisim pam. Labimi yili maa ni, ka kpaŋ amaŋa, di tam m ba ni ma yɛla. Suad wula? Suad wula? Suad wula? Wula? Sahali. Suad an kuma an kuma zahim ko n lee ku bala n ka di bi naara. Wai ba Suad eh bumbo zahinli. Eh? Eh? Ka a nyɛ ŋuni? Ka nyin ka n bɔhiri maa? Eh? Boni? Mr. Kabir. Wula ka a niŋ? A ka yɛli ma wula ka a niŋ? O yɛli ma o mi daa pun yɛli ma ni o ba ni o ma maa ni o bi diɛmdi ba. N kpaŋ o maŋ ka n kaari o ba ni o ma maa. Ni ka lihi bihi maa viɛnyɛliŋga. Ni saha shɛli kam ni o daadua be ti zuɣu. Ma naa maa ni o di yuya ni di lab yili maa ni ti beni. Ah, o ni yɛli shɛm maa, maa di viɛla. N ŋmala ʒini. Bihi maa ma bi shɛɣu bi mali ba. To, ni o ni yɛli shɛm maa ŋuna, a kpaŋla maa ka a chani ti deei n-ti kaari yili maa. Ni o ku bɔri ni n kuli lab yili maa ni ti beni. To, pa taali ni lihi di zuɣu. Chɛɣu n-lihi di zuɣu nya yaa ka yi labi. A mi bi Kabiru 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 zalima zaa. Oi! A baŋda? M bi baŋa. A ni daa yiɣisi n-kɔŋ dundɔŋ ni kpɛbu ka guui gindi yiŋa, a ti yɛn ŋmani n-daa lan bɔri a yɛla. N teeya yawa. A yihi a takahi? N yihi takahi maa yawa. A yihi li? Ti baŋ ni zuŋɔ a yaba n-nyɛ ma, a ba gba yaba n-nyɛ ma, n yaa n-tiri ti n-nyɛ ma. Kana ŋɔ maa, a ni lan chani gindi yili ŋɔ shɛm ŋɔ maa, di ni muɣisi ma ka n labina ŋɔ maa. Pumpɔŋɔ a ni yihi a takahi maa, saha paaya ni ti labi ti dɔni, ka a dɔni ka a niŋgbuna maai. Ni ku kana ŋɔ maa zuɣu suŋ lahabali ka n zaŋ na di zuɣu ka n bi bɔla maa. Ayi ayi oyo oyo maa di zuɣu ka n je ni a naɣiri ŋɔ ŋɔ to alaafee ka mi kana ŋɔ maa man ti nyɛla zuɣu suŋ Domini yuuni ŋɔ Naawuni yi saɣi n chanila Maka aʒi ka n chana m mini a paɣa. So a din na sabiti o yɛli ni yuun shɛli din kanna ni a gba ni chaŋ so a din sabiti aʒi ni ti chaŋ ni niriba ayi so hali o lan ti ti suhupiɛlli lahibali gba ni ti yi kuna ni domin Kabiru daa mɛrila yili. Ni yili maa paɣa shɛŋa n-nyɛ li mi. Ni di daa kul guula pii nti buɣi ka bɛ yiɣisi kanna ŋɔ maa. Di zuɣu ni bɛ nahi li binshɛɣukam ni ti yi Maka maa n-kunna, ti bi yɛn kana kuna ti be ya ŋɔ gba, ti di yɛn sheela n-kufuri yuha hal. Ɛɛh, ka yɛn yɛ ŋɔ ŋuna ti zaa zuɣusuŋ m-bala. Ɛɛh, di yi niŋ ka mini a paɣa zaa chaŋ yaa, yuun din kanna a nya ŋɔ, too, too, n yɛn ka ti pii mali a shaawara. Ɛɛh, yi ko naa. O yɛlima ni Kabiru yɛn ni o daa mali o taka pam kamani ti Maka chandi Naawuni zuɣu. Dunia ayi man ŋun sa n wo man ku yɛn Naawuni la yɛli. Naawuni chɛ ka yuun na a gba napɔŋ biɛri. Ku sheegi tin bo soya ka a gba labina yiko na. Yes. Welcome. Thank you. Yes, ma'am. Agbaŋ maa sapaagi. Din daa niŋ ka ti bi lan baŋ a yi daŋ soli maa. So o daa maana shɛŋa din be ti sani maa ka m mi kpamba maa daa ʒini ka di zaya ni ti boli maa na. Nti zaŋ li ti a. A mini a bihi di di fali, ti ni lu ka di puuni, di zuɣu ka n kul tim na bɔri. N yɛli madam. Thank you very much. Wa ni labi yim pumpɔŋɔ. Naawuni sɔŋ. Yaba, daa yɛlimi n-yɛli ti muɣisi ma na n-teei maa yɛla. M be so gɔŋ ni o paɣa. Bɛ niŋ ma ninpiinsi. Ŋuni n-nyɛ kpɛma, amaa bɛ niŋ ma ninpiinsi. Bɛ bia, o nyɛ ninsal maŋli, o bi niŋ shɛli, o ti kpimi labina ka niŋ shɛli. Mani n-nyɛ a o piri ba ka baa n-dɔɣi ka bia lɛli, ka bia ŋɔ ti sabi ba haʒi ka bɛ boli n yuli. Tɔ! N-nyɛ bɛ ni bɔri ni a chɛ ka bɛ nini nya ka bɛ noli ku to. So ka n teegi a yɛla, yaa gba teemi n yɛla. N yab dindali n-daŋ, n yab dindali n-daŋ, n yab dindali n-daŋ, kuli ka be yoli. N yaba nyini ya di yi mila saɣiŋgu, a ʒi maligu. A mi saɣiŋgu maa biɛɣu yaa nyɛ ya, ka m bɔri ni a yina nti saɣim ti ma, ka pupiɛlli m-bɔŋɔ. Nyɛla hajima. Nyɛla hajima. Satim ya ma nasara, dama n yɛbiri a yɛlima yi ti tumli. Walli sandan wulibu zuɣu. Ai baŋ daadam, a baŋ a kum dali. Daadam be pam, o be n-gari Naawuni. Gbuɣinli be mɔɣuni, a mabia o ka taali. Kunduŋ ka taali, o zomla ninsala. Kunduŋ ka taali, o zomla ninsala. Ninsala, ninsala, zomi ninsala, zomi ninsala. Salbe, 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 zomi ninsala, zomi ninsala. Salbe, salbe, salbe. Ai baŋ daadam, a baŋ a kum dali. Daadam be pam, o be n-gari Naawuni. Gbuɣinli be mɔɣuni, a mabia o ka taali. Kunduŋ ka taali, o zomla ninsala. Salima! Kpɛmna! Kpɛmna! Ti chaŋ wula ka n bɔri ni ka. Dali, ai dai. Mjeli, asu mbɔŋɔ. Ŋɔ suwa. Salima. Biru mjeli asu mbɔŋɔ. Ai, bo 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 Ya bo su mbɔŋɔ, Nsua. ya su mbɔŋɔ. No la. Nsua. Nya. Mjeli asu mbala. Nya. Asu mbala. Zaŋ bahi, zaŋ bahi. Zaŋ bahi ya. Ai. Ai. Salima, wai tɔɣa n bala. Mana mana zaŋ bahi zaŋ bahi ya. Bahi ma bahi ma. Kabiru. Ko ka Kabiru. Kabiru Kabiru. Ko ka Kabiru na. Kabiru Kabiru Kabiru. I bɛ nin ye tɔɣa ma ka. Nin da la a bɛ n ja. Ni bɛ n yɔrɔ ko jɔ. N ko caŋ ma ka. Kabiru bɛ sɔgɔ bɛ yi mɔni. Yi mɔni to. Bɛ yi mɔni to. I ko nin ka sɔgɔ Yi mɔni to. A fɔ bɛ taa fasali. A fɔ bɛ taa fasali. Salima Salima Salima. Wula. A gba yɛrimi. Kabiru. Kabiru na. Bɔgɔ na. Kabiru. Bɔgɔ na. Bɔ ka Kabiru. Bɛ ya. Kabiru ni yɛn tahi Maka maa. O bi boli n yuli. Kabiru bi boli n yuli. To ban den chaŋ ka i bi sɔŋ Maka maa. I yɛn sɔŋ Maka maa. Zaa yɛn niŋla yim. Zaa yɛn niŋla yim. I bɛn sɔŋ Maka maa. Salima. Salima. Kara niya ni nyɛ shɛm bala zaŋ kana polo. A niya ni nyɛ shɛm bala zaŋ kana polo. N bɛn chaŋ. Ka niŋ wula. N daa nyɛ Kabiru yaa. Wa. Nyɛ o lihiri ma shɛm. Tuma ni lihiri ma ni. Ŋun ni lihira. A lihiri ma mina ni zabi. Ŋun ni lihira. A lihiri ma mina ni zabi. Kabiru. Ŋun ni lihira. Kabiru. Kabiru chama. Chama chama. Ai chama. Chama sama ye chama. Wula. To ta n yɛliba chama. To yɛlima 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 yɛlima. Cham kama n yɛliba chama. Yɛlima yɛlim poi yɛlima. Yɛli. Yɛlima. Yɛli yɛli yɛli. Kabiru daa bɛ n chaŋ shikuru. O daa kana yiŋi. To. O daa kana yiŋ ka bɔ na. Kabiru. Kabiru ka n yɛn zaŋ laɣiri ŋɔ dihi n lɛbi zali ni maani n mi yɛn waligimi waligi tima ka o zaŋ laɣiri ŋɔ n chaŋ ti ta bindirigu ŋɔ na ka n mini o di n mini o laɣim di bindirigu ŋɔ ka di kuui ko. Kabiru Kabiru Kabiru. Salima mina ka baa tɔɣi ka buli yɛli ka a ti tiɛhi ŋɔ tima. Ka ti niŋ ma niŋdi ka na niŋ. Yɛ yibo yɛla mo so yɛ bala so yɛ bala jurum yɛ. Nanu nanu nanu. Sisan anu sew ci ko yɛlɛ tiw ci ko yɛlɛ tiw. Kara nyini daa niŋ ti shɛba maa. O niŋ tabila o maŋa. Ara niŋ mi tabila a maŋa ka ti niŋ. Chɛya ka kuo ka ti zaa niŋ. Chɛya ka kuo ka ti zaa niŋ. Ayi gama chɛya ka. Niŋ o shɛli niŋ o shɛli dimo yaani. Sumi n kuwa. Salima. Bin ma. Ti chɛya bi A nya a to guruguru a nu k'a Na yɛlɛ wani n jɛ. buha ti ti chɛya bi na wani. Ka buha. Ka buha. Ka buha. A ku ni ŋmɛ A ka to sa. guruguru a man ka kɔliba ni ninsali ŋɔ maa. Kiro. Nyin daa ku Kabiru. To na o nyɛ. To ku zaŋ chɛma. To chɛma. Sumi n zaŋ. Nyama ayi ti nyama ayi ti yɔli ŋɔ. Nyama. Jurum yɛ. Ɛ a gba chɛma. Ɛ bin ma. Salima. Wai. Wai. Nyɔŋ zɔra shɛm. So naawuni zuɣu ti mina ka baa n dɔɣi ka buli. Wa salibie. Kabiru a shiri nyɛla n bɛ dahila nyinyisi doli paɣa ŋɔ. Salibie. Ka kamiya. Salibie. Abba. Abba bɛ salibie. Di saha chɛlo. A nyɛ. Taali ni jini. Ko. Ndewo nka. Wai nin kuche kana yan shirin ngo akwai shirin ngo ma gbata gulma kan fahim zo biyo. Ma tin za tin za Ma mu kai. Kai za kai ma. A sɔrɔ a bɔri ma ni niŋ kom maa sha a bɔri ma. Selby, Selby, Selby. Zomeni sala, Zomeni sala. Selby.